Man, idira ducitse. Ah, kandi we ni unuzi kwiruka, rasta wewe. Nabi, urutse nabi. Wewe utuma cyashikirwa. Wowe ndatanguye ngo si wowe watanguye ku Wiruka nk'imbata. Wowe ukagute wewe? Utuko, umviriza, umviriza. Amahera ducitse nagira uko angana, ujya mu bosi aratangira ujya rasta kadusi ipeti utuko wewe nani Wewe kimeze wewe, wewe sidiri. Genda dutahe wa kibata we. Zewe nukuri kw'Imana, nukuri raba ngaho hepfo, ehe, raba aha hepfo urahabona, raba ahantu handitse subscribe, ukore subscribe, nukuri kw'Imana uce ukubita na j'aime, hama na commentaire ushireko nyimba washimye, utashimye uvuga ati sinashimye, ico kongera ko ti niki. Nukuri turabasavye basha, nukuri tuba twitanze, namwe nimugire subscribe, bavuga subscribe, subscribe. Hariho abazogira subscribe, hakaba n'abazogira s'abonner. Mu gifaransa ni s'abonner, mu cyongereza ni subscribe. Basha, muze muraraba neza, muduhe subscribe kuko natwe tuba twitanze. Bashahu, shira subscribe, nukuri natwe turitanga, nukuri turabasaba. Meze neza. Ndashima Imana. Ema, ni sawa, iminsi myinshi. Yeah, ni sawa, ndashima. Natwe turi aho turashima. Yeah, amakuru y'iminsi none. Iminsi myinshi. Yo, cyane rwose. Aye bana. None Rero ujya muhungu nari ndoye kirya kete, yararibonye. Arisomye aca arantelefona. Uri naka ntego ni jewe ngo ibintu ngo ntiwavyanditse ko nije navyanditse. Ariko nibaze ko batazohava bankema ngo bahave bamfata bangirire nabi. Nk'umuntu abahaye igihe nkora neza nkayikora kwinga n'ubwitonzi. Nkagenda nyine nkaraba ata muntu yambonye. Kuko nk'aho iyo bambona bari kungirira nabi kubera nyine ko ikiba cy'iwawe. Nawe nagerageje. Bajya bari kukwereka gusa rero icyo nabonye co n'igihe kindi n'ikindi gihe ndose akadiri nzokubwira, nabonye urashoboye. Hanyuma je ntuzireke kumbwira. Harya ndakazi. Uwari wese harya baguma bambwira ati we twarabonye urashoboye. Ariko nyene harya yuko hatari bwakorane uzi nta na kimwe nzi. Ariko vuma kubera wabonye ndabizi niko uzoza urampamagara. Shaka gusa waranyemeje vraiment. Waranyemeje kandi nta nkurikizi n'imwe. Hanyuma ariko ndihuta nibaza yuko bon. Ntugire baronza gusohora hanyuma. Wewe nari ndavyiteguye nzokwa. Ahubwo ariko ndi munsi y'itwara. Oya ntabwo. Okay. Sawa. N'ibikorwa byawe bihora inzira y'urupfu, inzira inzira imwe y'urupfu. Aha rero si wa mugabo wa mama Hamida ariko arangindako yandungikiye n'abantu bagomba kunyica. Halo mama Hamida, duhurire muri bya bicericeri. Ni ikintu ushaka tuvugana. Okay. Okay, sawa. Ugarasanze umwasi wawe wa mbere ari wewe, niwe wica hanyuma ukikisaye, niwe wikwegera ikaramu gashambara rikarigita umuryango wawe, burya inzira y'urupfu nasanze niwe uyikwegera. Yeah, kandi ni wewe wimbira imva mu rugo rwawe inzira y'urupfu ni wewe ubwawe uyikwega ndetse ukakwegera n'umuryango wawe ndetse ukakwegera n'abagenzi bawe nyakubura ikimuhanura nyakubura ikimuhamba inzira n'ibikorwa byawe bikora inzira. Wari ngoma ndabe ico munsi sibyo mugabo wangiriye ikosa, wangiriye ikosa. Eh boss. Ndabizi. Boss, andi ku kazi boss. Wangiriye ikosa mugabo nizere yuko atari yabiteguye. Wahiye. Mugabo nzi isango ry'iwanje. Ariko ntaco ndi kose umuntu umesha mwamesha ku rugamba. Ikorere hajya rero. Boss, nanje ni muhanga abizi. Jinga. Gatanu. Mwese muze ngaha. Kuvuga ko ngira reka tugenda kandi tuvirayo rimwe. Asante. Twabikunda kandi ni ukuvuga nuko bitavuga kuvuga. Umwanya wageze noti mwakarose ubu rero kuri umwanya nari kuri nyereka icuzi. Jewe. Reka nkwereke yuko jewe nirengagije byinshi kubera inoti nayibonye. Ngira nkwereke ibyo nzi. Gerageza. Reka nkwereke. Umviriza. Boss. Ko ndaraba burya harageze shaka amenye nawe unyereke icuzi ubu akazi ni wawe. Kuzo boss. Umva boss, je nka jewe mbe ni no kuya gusa gusa gacha ho hagara ho. Amba namukwenda. Je ndabona yuko ibyo twakoze bikwiye kandi iki gikorwa dukoze ndabona ko gitosheje mu ndwiza akazi karakorwa. Ndibaza yuko icyo nababariye murakizi kandi icyo muriko muragendera murakizi. Reka rero turindire mu ndwiza icyo dukoze kiraterekana kirangiye. Kwica hanyuma ukikisaye niwe wikwegera ikaramu gashambara rikarigita umuryango. Burya inzira y'urupfu nasanze niwe uyikwegera, kandi ni wewe wimbira imva mu rugo rwawe. Mbe mama, urazi ikintu catumye ndagutuma? Urazi wa munsi waciye ufata inzira uca urivumbura uca uragenda? Uravyibuka? Ndavyibuka. Urazi ivyo vyaciye bikurikira inyuma? Urabizi? Ntabyo nzi, keretse ubimbwiye. Urazi baherwa bagombye no kunyica kubera wewe. Bande? Burya usanga ari umugabo wawe ariko arabikora ibi byose. Ba, ahubwo nta n'isoni ufise. Urazi ukuntu ndiko ndayerera kubera wewe, ibintu wankoreye? Ubu honyine ubu tuvugana, ahantu mba bampaye indaro y'iminsi 3, ubu nkwije iminsi 5 ndiko ndangara. Umugabo wanje ndamutelefona ntanyitabe, aha kunyitaba kubera ibintu wagiye kunkorera. Uza kumbwira ngo ndamuha imiti, ariko uriko urivugisha ngo ibintu bareka ngo barakurondera. Nije ndyohewe rero? Ubu nza kuva ngaha dutahana iwanyu, uze kumpa indaro nawe, kubera gushika ubu sinzi n'abana banje aho bageze, kuko barangara. Nanjye mvuye nyerera kubera wewe. Hama ngo uri umugenzi, wowe uri umugenzi mubi, nturi umwana mwiza na gato. Warankoreye nabi kandi byarambabaje. Ubu ndiko ndicuza ku bintu wowe wankoreye. Ahubwo nugongoye mu mutwe, nije nabikubwiye jewe uyo, ahubwo nuwo udafise ubwenge mu mutwe. Ni wabimbwiye nyene ko nari nzi ngo uri umugenzi wanje. Ko wabikoze, ko wabikoze wewe, uca uramushiriramo indani umuti. Nije nakubereye mu mutwe iwawe jewe uyo. Noneho umuntu aguhanuye ikintu mbwa, abagenzi nkamwe erega murabaho. Inde? Abagenzi nkamwe. Nije ndagufitiye umutwe wawe jewe? Umwicanyi, ndabikubwiye. Ahubwo biragusha, ahubwo nugongoye no mu mutwe. Ngomba kwicira umugabo wawe ngo ni kubera jewe uyu Ubu honyine ndi muyabira, ndi mu Biragusha, biragusha. Ibyo ni iby'iwawe kumenya. Bahanije uri kurishura. Yego, ibyo ni iby'iwawe kumenya. Bahanije uri kurishura. Niko ndigusha nyene, uko nyene ni iby'iwawe kumenya. Nije uri kurishura nk'uko. Ego kweli. Bahanije. Nibiki, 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 nibiki naje, nibiki? Ndetse ukakwegera n'abagenzi bawe nyakubura ikimuhanura, nyakubura ikimuhamba. Inzira n'ibikorwa byawe bikora inzira y'urupfu. We niwe rero uramukanya na Liliane. Abo twarumvise nibo batubiye abantu babi, nibo batubiye abasi bacu. Rero nta mpamvu yo kuramukanya, icyo tuba dukeneye n'akazi. Nta n'umucizera. Nise ubu nizeye ifaranga. Turekane n'ibyo. Umusore matubonana, narabwiye ko ngumana iyi modoka mu by'umutekano wanje, mwavyibuka? Ndabibona ko wibuze. Hanyuma usigaye narose amakuru atari meza ko wapfuye muri kino gisagara tugaruguru, kandi uzi ko dufise akazi twakoranye ko munkorera hanyuma kakakora neza. Ntavyigana kimwe, ariko igisigaye ko niba inkuru yicara nari ngiye ku kazi. Ntabwo ndabizi. Ndabizi. Ndabizi ko muri babiri twasoza. Turagomba kutubwira niki inyuma yahajya natanze amadiri menshi ararata. Arata kubera iki? Kubera inkoma ndakubwiye nayihaye mugenzi wawe, yanzaniye agapeti ngo bakorane mu gishingo c'ivyo bari gukora. Kuva ryari? Yabaye. Akazi kanga, kuva ryari akazi kanga? Je nabonye gusa waduze. Ntiwatojwe, ntiwigishijwe, ntiwamenye ijya midari wayiherewe iki? Okay, ivyo muraza kubivuganira iwanyu mu vy'akazi, kandi abijo ndabahamagariye. Turasubira. Ubu uko ni ibintu bimeze, ibintu birakomeye, imbata vyo mwari muzi. Imbere y'iwacu nta kintu cyari gikomeye, ikintu cyose kirasanzwe. Nkunda ukuntu wihagararako, ariko kandi uranabigaragaza mu bikorwa. Ico gituma igihe utari uhari nabonye ko hari ikintu kibuze. Ubu rero wewe n'uyu ingufu muzongereza. Icyo mba nkwiriye kumenya gusa aba ari kumva mapure y'ikintu kanaka nkwiriye gukora, ibisigaye ubindekere. Ede. Ikintu ca mbere cose ureka kwanza kubanezereza umushahara. Ca kabiri, uriya mugabo de naramenye amakuru yiwe kandi yose yizewe, afise udusore. Urya Deri nta makuru afise. Urya Deri nta makuru afise kuri twebwe. Twebwe turi mu barinze ubuzima bw'abantu, kuko turi ivyo dukora, dukora amaraso gusa. Ikintu ca mbere, utwo dusore narose amakuru avuga ngo turakerebutse, ngo turabangutse, ngo tuguruka nk'inkukuma. Nizere ko namwe tutazobakanga. Bosi, reka wanashima tukwereke, tureke iby'amajambo. Ibintu byacu tuba dushaka, ibintu bifise ibyerekezo byiza. Tugiye gukora iki? Umviriza. Ubu urugamba rugeze ahantu hakomeye, mugiye gutana mu mitwe n'utwo dusore twiwe twose mudushyire hasi. Inyuma yaho n'agatwe kurya mugabo bakeneye. Wa uramubona, uramubona. Ivyo ntibihagije, akongera kandi. Ibi wakoze wabishobora canke yabishoboye? Wabonye akagafata kukazana. Okay. Hama nta buntu burabuza kudutera ubwoba, nta n'ubuntu burabuduhangayikisha, kuko ivyo tuba dukora vyose tuba dukora ibyo tuzi kandi tuba tubona n'ubwenge bw'abantu aho bugera, sivyo? Twebwe turinze ubuzima, dufite no kubaka abantu, sivyo? Havu hapara y'Imana twebwe dukurikira. Okay, kubera ibikorwa munyeretse biranyemeje neza ko uru rugamba tuzorutsinda. Kubw'ivyo rero, ikintu tugipanga uko: uno munsi ku mugoroba n'imodoka nishobora leta bize igitoro, muze kuza turebe kuri ka kabari hajya hepfo, ndabanezeretse. Donc kuri ibi gusa mukoze ndabanezeretse, nimwakora ibiruta ibi ntimuzobibona. Ivyiza byose bisanga hasi. Akantu kamwe, nimba uza kutunezeza ku mugoroba, ntutugurire akayeri gusa, uze kutugurira n'inyama twubaka umubiri. Ico ni kibazo giti wanje, gusaba ikintu kimwe. Inzira y'urupfu. Kuzongerera. Y'urupfu. Baza guhagarara usubiza ijambo nakubwiye ati tuzi umutekano wawe urarinzwe. Kuri ivyo tuvuge vyinshi, twice vyinshi. Ndabizeye. Genda ukuri sawu ongera.